Iti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Destiny, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Alangarudan ako, umaykan. Mapantan aglugan iti tricycle ang mapan iti sentro. Sige nanang, mapantayo nga rudan, tapno sa anak amala daw iti biyahek. Kaya't ko una yan ti makasangpat iti bagyo. Alawhen, anak ko. Bagkatam nga rudan, aday tabag mo, tapno makapantan. Mabang aranak pa'y amakangag ka dagiti uni, dagiti tumatayab. Talaga nag-enjoyak dito'y lugar yung manang Aurelia. Nagadu dagiti napipintas abuya dito'y. Nupaysan ko ang makita. Nagagat matikabsat mo amang iladladawan. Kasla makitkitak matan. Agyamanak no magusto nyo dito'y lugar mi. Talaga akasta. Saan tayo kat nga roda makita? Ngam, naroon ti kabsat ko kanyak. Iso nga amuna ti ar-aramidan na. Gusto ni Marcy, Aurelia. Talaga nag-enjoy kami dito'y. Agyaman kami iti panangawis mo kada kami nga umay agbakasyon dito lugar yo, ah? Sayang. Diyak kumapay kaya tag-sublay jay bagyo. Ngam adamat ngamin trabaho tayo. Wan nga rod. Nagmayat ngamin ti agpasya-pasyar dito lugar yo. Husto kayo. Nga masapon nga agsubli tayo. Tanalpasan ti aldaw ti lift tayo. Katagyaman na kada kayo, ha? Tada kayo lata nangan andingay kanya. Gayem da ka, manang Aurelia. Kat nakasagana kami amang andingay kan ka, iti tiyempo tila dingit iti biyag. Urayak pa'y amak kapanaw to'y po sa pagluganam sa akto matagawid, anak ko. Agan anat ka akanayon, ah. Di mo baybay antipakim. Ay, maikawa ak, itatao madayo ka. Di ka agdanag nanan. Kanayon ak nga ganan. Kanayon to mati pa nagbakasyon ko dito eh. Kaya't ko lang ti umadayo. Nabarang makailiw-liwag ak adagos. Gapoy ti pupusay ti asawa. Maawatan ka, anak ko. Katsapay la ko mga rod, tamalipat ang betul tinatayan nga asawa mo. Narigat ngamin no iso ti kanayon na pampanunutom. Tulungam ti bagim amang lipat. Husto kayo nanan. Masapul at tulungak ti bagik. Tapno makalipat akan. Kaya't agyaman ak iti kanayon na panang palpalagip yu kanyak. Awan anyaman na, anak ko. Siyak ti inam. Isungar aramidat ti kastoy. Tadyak kayat amakit kita nga agladladingit ka. Siging arutan. Tani agrubwatan to'y pagluganam. Ina ko na. Laglagi pong kumaakanayon dagiti balakad ko kan ka, anak ko. Jak pulos ni namnama. Nga iti panagalis-alis ko iti massage clinic ang nagtrabahuan. Kat masarakan ka dito Aurelia. Diyak mo't pinanunot nga iti manon a dekada na palabas kat agsarat tapay Alfred. Nagsabat mo't laang ti dalang ta. Adu dagiti napaspasama kiti biyag ta. Nga magyamanak. Gaputa dimteng latta da ito apanawan. Pinagsarak na tati gundaway. Husto ka, Alfred. Katnupay ado dagiti saan anasaya at anapasaran ta. Nalasatan ta amin babaan iti tulong ti Apo. Wen, Aurelia. Kat nalabit nga itamot tan ti panawan. Tapno ituloy ta. Tinatunday nga ayan-ayan ta. Ha? Adda pala iti panunot mo day taabanag, Alfred? Una, gaputa da kalatta dito'y pusok. Ay-ayatan kalatta. Kat no manugot ka, ituloy ta ti ayan-ayat ta. Uray bakat kan lakaytan. Kanya ti kunam pare Alfred. Nagdaton ka kanya Aurelia. Wen, tindo. Kat sapay la ko ma. Tay kanakmanan iti gundaway nga gayat kan ko na. Ngam bakit kan lakay kayon? Awan kanyak day ta, tindo.
Basta marikriknak, ay ayatek pa lang ni Aurelia. Nagsubli day di sigo da panagayat ko kenkuana. Ay kahit alang nga rod Sikat imakam mo, pare Alfred. Sapay la ko mga rod, taaklunan na kamanan ni Aurelia. Nakaragrag sa kakunay. Gaputa inaklon mo manan ti panagayat ko, Aurelia. Gaputa talaga asikat agtagikwa iti panagayat ko. Ay ayatan ka unay, Alfred. Ay ayatin kamat unay, Aurelia. Ket kayat ko, agkalaysatan iti kabiitan a panawen. Adalataken ka dayta. Sumurutak iti anyaman a pagayatam. Nakasagana ak a makikalaysaken ka. Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Ay na, maragsakan ak para kada kayo adwa ken ni Manong Alfred, Manang Aurelia. Talaga da kayo tinay kari a para iti tunggal may sa Manang. Agasem ngay, manon adikada tinapalabas. Ngam, da kayo latta ti agkatuluyan. Uwan nga rod, Marcy. Kas na jackpot yan. Ngam, pudno a mapaspasamak. Jak pulos ni namnama nga agsarak kami pa kalpasan tinaunday a panawen. Maragsakan ako unay. Awan gayam, di yuliplipatan ti umay, into nagkalaysa kami. Ay katuan amanang, umay kaminto asa nga pamilya. Basta ibagam to kanyak no kaano ti kalay sayo ken ni Manong Alfred. Dito itapay lasangwanan ti massage clinic, Tindo. Nagdagahang di taunag. Nang runa ket kalkalpasta nagmasahe. Una, agkapkape aklat nga oray nagdagaang. Sika talaga, Tindo. Managkape kalata. Una, saan ang nagbaliw dayta? Ang baliwan taman ti saritaan, pare. Sino ti mangipagharop? Da kayo matlagayam ka ni Aurelia ti agkatuluyan. Nga oray, naging nadayo kayo iti manuad dekada. Wanherod, Tindo. Jakmat impagarop nga agsarak pa iti dalan mi. Kalpasan ti naunday a panawen. Nga magyaman ak iti Diyos. Gaputa impalubos na. Nga agsabat manen ti dalan mi kini Aurelia. Oray da kami agagayam yo. Maragsakan kami para kada kayo. Katsapay la kuma, tamataginayon ti kinaragsak yu adwa. Agyaman kami kada kayo. Kaya't husto ka. Sapay kuma, tamataginayon ti talinaay ti panagden nami kina Aurelia, kas agasawa. Aurelia, agapay taman nga agkape dito'y salas ti boarding house ta. Uwan, Alfred. Mala, agtugaw kalata dito'y abay ko. Amom, nakaragrag sa kakunay. Gaputa umadanin ti kalaysata. Uray syakmat. Jak mailadawan ti kinaragsak ko. Kat makunak a destiny daytoy nga ayan-ayat ta. Gaputa uray naglabas dagiti dekada datalata. Kat sapay la kuma, taditan ton agin na dayupay, Alfred. Sangwentan ti agdamaken masakbayan para kadata. Jakon ipalubos nga umadayo kapay kanyak. Nagmayat matan ti love story da Alfred kan Aurelia? Saan ka di? Kalpasan tinabayag a panawan. Iso damat lagayam ti agkalaysa. Makuna a destiny dayjay nga ayan-ayat da. Ngamin, nagsabat la ti dalan da. Itilaksid dagiti adu a panubuok a nagdaldalanan da. Wen nga rod, ket maragsakan ak para kadakwada. Ay, kasta akmat. Katsapay la ko ma, tasaan dan nga agin na dayupay. Bakit kan lakaydan akas kada tayo? Nalabit, saan maten nga ipalubos ti Diyos nga ginadayuda? Tapno na namon da maten at iragsak kan samit ti ayan-ayat da nga kadwa. Ala nga rod, intayo gumatang iti isagot tayo kadakwada. Nakababain mo't no dumaray tayo nga awan imot
tayo. Wan nga agpayso. Mapantayo itan. Agpakuyog tayo iti maysa nga anak ko. Nasayaat nga ron, no dati anak mo, Marcy. Intayo, sakmay nga umay manandag iti agpamasahe. Saan tayon tumanan na makarwar? Into no may alawas ang tikalay sayo kanimanong Alfred manang Aurelia. Kablawan kayo. Talaga amatong palmatlaangan tinabayagan nga rapaap mo. Tiyang kita kayo manan kanimanong Alfred. Kan saan lang nga dayta? Naituloy pa'y tinatunday nga yan ayat yo. Natong palmatlaangan tinabayagan nga arapaap ko. Kat sobra-sobra pa'y. Naituloy tinaputad nga ayan ayat mi. Madlawa nakaragragsak ka manang. Kat maragsakan akmat para ken ka. Gaputan nasukatan dagidiliday anapadasam. Idi pimusay day di Marlon nga asawam. Uwan nga rod. Nakarumot aliday tinagdalanak. Kat agyaman na kada kayo agagayam ko. Tadidak ininggaan nga inandingay. Aging gaan nakailiw-liwa ka. Gaputag papagayam tayo manang. Natural laang nga aramidan mitikas jay. Namnamain kayon to amin inton kasarbikan ni Alfred. Di kay tumaaw-awan, wen? Namnamaam day tamanang. Adda kamin to amin inton aldaw ti kalay sayo kanimanong Alfred. Mayat ito'y sirok ti salang nga ayan ta Alfred. Aguuni dagiti tumatayam. Awan nga rod. Amom, nakaragragsakak. Gaputa talulagin nga aldaw ti palabsen. Makuna nga agasawat anton. Uray siyak mat Alfred. Nasukatan iti aglaplapusanan aragsak. Tinariknak idi aladingit. Gapoy tinasapa nga ipupusay ti asawak. Kastak, met. Nasapa mo tapi musay day di asawak. Gapoy ti sakit. Katkasken ka, nagladingit akmat iti hosto. Ngamitan, nasukatanan iti ragsak dagiti aladingit. Mamati ak ano bilang adantuman dagiti pagdalanan tapan nubok iti biyag. Kabailan tan asarangtan. Babaan matlaang iti tulong ti Diyos. Kablawan kayo adwa, pare Alfred, Aurelia. Nalpasan ti kalay sayo. Agyaman kami paritendo. Agyaman kami dindo. Agyaman kami iti dadarayo amin. Sayang, awanin day dinanang. May matangan na kumamat tinalaw sa ragsak mi ita eh. Sana bale. Amok amakit kita na lata dagiti mapaspasamak ka. Auray awanen. Kablawan kayo manang Aurelia, manong Alfred. Kamaudyanan na, nalpas matlaangan ti kasaryo. Agyaman kami, Marcy. Mala, ituloy tayo ti agraragsak. Kaputa ato dagiti na isagana amakan. Alang nga Ruden, mangan tayon. Itay pa'y lang ang marikrik nagtipisin ko. Napanugak itangal daw, Aurelia, bakit? Ngam nakaragragsakak. Kaputan alpasan ti kalay sata. Uray na banug ta, nalaos mo ti kinaragsak ta ita. Ket ulitak manen ti agkarikan ka. Ipatag ka iti unos tinabatbati pa'y ngal daw ko dito'y lubong. I love you, bakit? Uray sakmat Alfred. Agkari akmat. Si kalaang ti ayatan kan ipatag ko. I love you, Alfred. Ditan papagayam tinaggibusan. Ti serya tayo ita alawas na pauluan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Emily Kalika, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Roger Ramirez, Jonah Rebutazo. Kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.